Kemma tangghâlân? Ampon juta ngèbu ghellâ', Mor. Salah. Dul, Dul, kira. Tangghâlân uang. Kok ta' tangghâlân, Di, Mat? Eh, Mat, Dul. Coba ada berian. Buang molè. Dong, dua, tiga. Siapa? Iya, iya, iya. Tapi Rama. Aduh, wah, ibu. Oh, ngoca' la cender dulu. Kaki saya dulu ngoca', Ben. Cender ngoca'. Hari ini saya ngoca'. Dua, dua, dua. Di seporan ibu. Ini pas, ta' osa kan, pas kan dia. Langsung kan. Dua, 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 dua.